Azul fell-awen, Adrar n Fad, Sliman Yezga At Ɛebdelmumen. Agraw n leqdic n yiɣi n Ayt Cilan At Ɛebdelmumen a wen-d-iqqar, neɣ a ɣ-d-ittxebbir, iberreḥ-d s uẓeṭṭa-agi n Facebook, i wakken a ɣ-d-yini i imezdaɣ n yiɣi n Ayt Cilan At Ɛebdelmumen, wa imezdaɣ n At Ɛebdelmumen s lǧemla, ilaq ad tilim di ttiɛad, am lɛada, am yal seggas, di yal tameẓyant, ass n 21 meɣres, ssebt-agi ad d-iteddun, 2026, ad nili di tejmaɛt n yiɣi, i wakken ad neḥḍer daɣen am lɛada i yiwet n leɛwayed si leɛwayed-nneɣ, taddart-nneɣ, i mazal-itt tella dagi, di tɣiwant n Tizi n Tlata, ḥaca tasaɛet-agi, ḥaca nettat, afraq-agi n temtunt tejmaɛt n yiɣi i mazal deg At Ɛebdelmumen, d lɛada-agi i ɣ-mazal si lejdud-nneɣ, si leɛwayed-nneɣ inegren si tmurt n Leqbayel. Ihi ad nili di ttiɛad i wakken ad neḥḍer s imezdaɣ n At Ɛebdelmumen seg yiɣi Ayt Cilan, ass n ssebt 21 meɣres di tejmaɛt n yiɣi, si 8 n ṣṣbeḥ d asawen, i wakken ad neḥḍer i ufraq n temtunt, yeɛni ad neḥḍer i la galette de l'assemblée, neɣ tagella d lmelḥ i d-issemyayen imezdaɣ n yiɣi Ayt Cilan, imezdaɣ n At Ɛebdelmumen, i wakken ad neḥḍer i lɛada-agi si leɛwayed-nneɣ, taddart-nneɣ. Imeqqranen, ilmeẓyanen, ilemmasen, awfan ad nemlil akk dinna. D tagi meqqren tagella d lmelḥ, ad d-myiyen wigad ur nemẓer ara, wigad ur nemseɛday ara. Ass-nni, yeɛni, c'est une occasion, d abrid kan i ɣ-ittunefken i wakken ad nesdukkel gar-asen, ad ddukel gar-aneɣ, ad tili tegmat gar-aneɣ, imi tamtunt-agi qqaren-as tagella d lmelḥ, kečč ad d-tawiḍ tamtunt, wagi ad d-yawi tamtunt, tamtunt-nni nekk ad awiɣ tamtunt-ik, kečč ad tawiḍ tamtunt-iw, wa ur ntettu ara daɣen ad d-nini arrac imecṭaḥ, ad tili tombola dinna, ad ilin warrazen, ad ilin les cadeaux imeqqranen, ilit di ttiɛad, ass n ssebt 21 meɣres, ass n lɛid tameẓyant, deg yiɣi Ayt Cilan, di tejmaɛt n yiɣi, deg At Ɛebdelmumen. Tanemmirt-nwen, nettkel fell-awen, imezdaɣ-nneɣ, wigad yellan di taddart, wigad ara d-yasen si berra n taddart.